Ulint ass n letnin d wass n tlata, 4 akked 5 maggu, tseddarin lḥamu armi d 40 neɣ kter di Tizi Uzzu d imekwan i s-id-yezzin i lweqt ideg anebdu s yisem-is ikmel, mazal-as aggur d uzgen. Tallit umerreḥ di lebḥer s yiman-is ur tbedd ara s wudem unṣib alamma d ass amenzu n yunyu akken d-ittili mkul seggas. Dɣa, ilmend n waya, yella-d ass n 30 yebrir di lwilaya n Tizi Uzzu yiwen unejmuɛ gar lwali akked tamiwin teɛna temsalt. D tagnit anda d-iban akken rebɛa tɣiwanin n lwilaya n Tizi Uzzu i d-izgan rrif n lebḥer, sfaydent-d s kter n 17 imelyaren n ṣṣuntim akken ad qablent 25 isenfaren i yettwaseǧǧlen neɣ yettwajerden di 2015. Akken d-sfaydint diɣen s 5 imelyaren n ṣṣuntim akken ad d-aɣent ttawilat i s ara qablent tallit umerreḥ neɣ la saison estivale. Tiɣiwanin-agi d At Cafeɛ, Aẓeffun, Iflisen akk d Tigzirt. At Cafeɛ d yiwet n tɣiwant i yettwassnen ladɣa s yiwen umkan umerreḥ iwumi qqaren Le Petit Paradis. Sin ɣer-s d taɣiwant Uẓeffun i yettwassnen s snat les plages iwumi qqaren Lkarubi akk d la plage Talemmast. Taɣiwant n Tigzirt tesɛa di tama-s tlata les plages iwumi qqaren Tasalast, la Grande Plage akked Ferɛun. Ula d taɣiwant n Yeflisen tesfaydi diɣen di tedrimt-agi, ɣef wakken ur tesɛi ara kra n wemkan iwulmen i umerreḥ di lebḥer neɣ yettwassnen s waṭas. Ad d-nini kan lwilaya n Tizi Uzzu tesɛa azal n 80 ikilumitren n rrif n lebḥer, meɛna ma aṭas yiwen ukilumitr i iwulmen akken ad yawi isem n la plage. Lketṛa n leryaf nniḍen d icerfan, d ikeddaren, neɣ iwumi qqaren les rochers. Lketṛa n leryaf nniḍen d icerfan, d ikeddaren, neɣ iwumi qqaren les rochers. Awal i yettezzin diɣen ussan-agi-ni yettawi-d ɣef umnaɛ usekru n les plages i lprivi, iwumi qqaren les concessions, i d-yeffɣen sɣur lḥukuma, ladɣa taɣlift n daxel. Iban d akken ayagi ur yehwa ara neɣ ur iwulem ara aṭas n tamiwin i iwulfen kesbent adrim s waṭas di tallit unebdu. Yettezzi wawal akken tamiwin-agi-ni kkatent akken ad sfesxent ṛṛay-agi-ni i iɛeǧben s waṭas imezdaɣ n tmurt n Lezzayer. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.